Setelah tabuh klasik miwah tari gaya Batubulan Sanggar Adi Santana, Duta Kabupaten Gianyar, Pesta Kesenian Bali warsane mangkin sampun mamargi becik. Tur nglangunin panyatusan diri krama sane rauh ring kalangan Ayodya. Napi malih ring galah inucap, taler masolah maestro seni tari Bali, Profesor Wayan Dibia, antuk tari topeng tua Werda Lumaku miwah tari topeng Dalem Arsa Wijaya. Sesolahan tabuh klasik Sanggar Adi Santana kabungkah antuk tabuh pat gagak lelambatan klasik, priring gaya Tegal Tamu, seka penabuh antuk 40 diri inucap, nyuarang gong, kendang, saron, miwah instrumen gamelan sane dahat nglangunin satmaka ngiringang manah penonton, mawali ritatkala digjayan seni klasik Bali. Para penabuh nyinahang kawagedan teknik miwah rasa musikal sane dahat luih ring sajeroning ngraksa tetamian puniki kantun lestari. Wusan tabuh klasik sanggar sane sampun wenten duk 1995 puniki, mawali nyolahang tari topeng tua Werda Lumaku olih maestro seni tari Bali, Profesor Wayan Dibia. Mataksu, Profesor Wayan Dibia luih pisan nyolahang tari topeng tua Werda Lumaku, sane kairing tabuh besik priring gaya Tegal Tamu, sane ngunggahang indik kawicaksanaan sarin pamargi miwah kawentenan spiritual, dane prasida nguripang topeng tua. Sanggar Adi Santana raris mawali nyuguhang tabuh kutus lasem lelambatan klasik, priring gaya Tegal Tamu, sane mabinayan, ring tabuh puniki nganggen pakat tabuh telu antuk 22 baris. Wusan tabuh kutus lasem lelambatan, Profesor Dibia mawali nyuguhang tari topeng Dalem Arsa Wijaya, sane kairing tabuh dua priring gaya Tegal Tamu, sane kasolahang olih Profesor Dibia sane nyinahang indik rasa purun, tugas miwah ksatria. Pangrauh Profesor Dibia ring panggung majanten dados panaut manah, saha nugesang kawentenan dane dados silih tunggil pangraksa miwah panglimbak seni tari klasik Bali. Penyajian ini karena tabuh-tabuh klasik, terutama kami lihat di desa kami aja di Batubulan, sudah banyak yang ditinggalkan oleh adik-adik kita, oleh generasi penerusnya. Nah, ini kami sangat khawatir sekali. Nanti warisan leluhur yang begitu luar biasa, ya, tabuh-tabuh klasik lelambatan atau pegongan itu luar biasa itu indahnya, agungnya, kalau itu sampai hilang, ya. Sesolahan tabuh klasik miwah tari gaya Batubulan kasineb antuk sesolahan tabuh gila sane becik nglangunin manah panyatusan penonton sane rauh ring kalangan Ayodya, Pesta Kesenian Bali kaping 47. Yana, Bali TV.